Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Кризиса пула республика экономикин тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерме тивет. Ҫавӑнпа та ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене тата шалу укҫине сыхласа хӑварасси ҫивӗч ыйту ҫуратать. Чи пӗчӗк ӗҫ укҫи килӗшӳ пирки правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Чӑваш Енри профсоюз организацийӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Анатолий Коршуновпа тӗл пулчӗ. Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен чи пӗчӗк ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки калаҫрӗҫ. Паянхи экономикӑн йывӑр тапхӑрӗнче ӑна хӑпартма та ҫӑмӑлах мар. Тӗслӗхрен, трактор тӑвакан заводӑн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗ те чылай йывӑрлӑх ҫуратать. Ҫапах та правительствӑн тӗп тӗллевӗ ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене тата укҫине сыхласа хӑварасси, терӗ Михаил Игнатьев. Унтан правительство ҫурчӗн лару залӗнче республикӑн виҫӗ енлӗ комиссийӗ тӗл пулчӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак килӗшӗве йышӑнма правительство нумай ҫул ӗҫленӗ. Анчах кризиссене тата ытти йывӑр пулӑмсене пула ӑна йышӑнма май пулман. Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин ӗҫ укҫине, ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварасси бизнеса аталантарас ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Анатолий Коршунов вара экономикӑн ҫынна пулӑшма тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе Иван Моторин, Анатолий Коршунов тата Игорь Кустарин виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ене Дагестанран мӑсӑльмансен ҫветтуй япалисене илсе килнӗ. Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчи, кӗпе татӑкӗ тата ытти те пур ҫак тупрара. Унта пӗтӗмпе 15 япала упранать. Ӗнер вӗсене Патӑрьелӗнчи Шӑнкӑртамран каялла Дагестана илсе кайнӑ. Патӑрьелти Шӑнкӑртамра мӑсӑльмансем ушкӑнпа пухӑнса кӗлӗ вулаҫҫӗ. Сӑваплӑ ҫак йӑла вӗсене пурне те пӗрлештерет. Унтан тин курава тӑратнӑ пурлӑхпа паллаштараҫҫӗ. Ҫамрӑксем те кунта йышлӑн килнӗ. Ислам тӗнне пӑхӑнакансем историе тӗплӗнрех пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Рамадан уйӑхӗ пуҫланас умӗн ку пуриншӗн те пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хамӑр ҫинчен калас пулсан, пит савӑнтӑм. Кун пек япаласене каждый ял ҫыннисем кайса кураймасть. Пирӗн ҫав ертсе пыраканнисене пит спасибо калас килет. Вӗсем халӑх, ял халӑхӑна илсе килсе кӑна кӑтартни, ул питӗ пысӑк ӗҫленӗ. Патӑрьелӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнчи виҫӗ пулӑшакан мечетре Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчине, унӑн тупӑкне питӗрнӗ ҫӑра уҫҫине, ӑна витнӗ пир татӑкне тата вӑл Фатима хӗрне парнеленӗ ал арманӗ те пур кунта. Хӑш-пӗр япалана 400 ҫул каялла хатӗрленӗ пулнӑ. Вӗсем хальхи вӑхӑтшӑн питӗ хаклӑ. Чӑваш Енри пӗтӗм ислам тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫак сӑваплӑ япаласене илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Шӑнкӑртама хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те хӑнасем йышлӑн килсе ҫӳреҫҫӗ. Чемпионат тӗлне хатӗрленӗ парнесене сутма пуҫланӑ ӗнтӗ. Кашниех хӑйне асӑнмалӑх ҫӑлтӑр туянма пултарать. Чӑваш ал ӑстисем уявсене тӗплӗ хатӗрленнӗ. Тӑван халӑх культурине сӑнлакан хатӗрсене, савӑт-сапана, тумтире Шупашкарти Арбатра унччен те туянма пулатчӗ-ха. Халӗ вара вӗсен йышӗнчен чемпионат ҫинчен аса илтерекен ҫӑлтӑр та пур. Футболка, кепка, чей курки, ручка, магнит тата ытти парнене те кунтах илме пулать. Тутлӑ ҫиме юратакансен кӑмӑлне тупнӑ ӑстасем. Печени те пур кунта. Билетсем те унтах туянма пулать. Пурӗ республикӑна ӑмӑрту вӑхӑтӗнче 2000 яхӑн хӑна килмелле. Кунашкал пысӑк мероприятие нумайӑшӗ хӑй тӗллӗн килесшӗн пулӗ. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗн тата полици ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Спорт уявӗн тӗп мероприятийӗсем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре тата Олимпийский Спартак стадионта иртеҫҫӗ. Чемпионат тӗлне ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме пур майсемпе тивӗҫтернӗ. Уяв кунӗсенче пӗр пин ытла полици ӗҫченне явӑҫтараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленин пуҫлӑхӗ Сергей Павлов халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме хатӗр пулнине палӑртать. Полици, паллах, тимлӗ пулӗ. Анчах кашни гражданинӑн хӑйӗн сывлӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхӗшӗн хӑй яваплӑ пулнине манмалла мар. Уяв кунӗсенче хула урамӗсенче пӑкӑсем ан пулччӑр тесе ҫынсене ҫӑмӑл автомашинӑсене килте хӑварма, обществӑлла транспорт ҫине ларма ыйтаҫҫӗ. Сумлӑ мероприяти иртекен вырӑнсенче видеокамерӑсем, металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Пысӑк сумкӑсемпе металтан тунӑ япаласене килте хӑварма тӑрӑшӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шупашкара килекенсем спорт мероприятисене курнипе танах культура программипе те киленме пултарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче каҫхи тӑватӑ сехетре уяв концерчӗ пуҫланӗ. Унта Шупашкар тата чемпионат пирки видеоклип курма май пулӗ. Ӑна шӑпах ҫак уяв вӑхӑтӗнче ӳкерӗҫ. 18 сехетре Анне палӑкӗ умӗнчен ултӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан чупу пуҫланӗ. Унта пилӗк ҫултан аслӑрах кашни ҫынах хутшӑнма пултарӗ. Чупу Хӗрлӗ лапамра вӗҫленӗ. 20 сехетре шӑпах кунта чемпионата хаваслӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Спорт, театр мероприятире ҫак тытӑмсем пӗр ҫыхӑра пулӗҫ. Унсӑр пуҫне Калинка юрӑ кӗввипе флешмоб иртӗ. Чемпионата хутшӑнакан ҫӗршывсем хӑйсен презентацийӗсене ирттерӗҫ. Уява малалла Итали юрӑҫи Ингрид тӑсӗ. 22 сехетре уҫӑ сывлӑшри дискотека пуҫланӗ. 23 сехетре пӗлӗтре фейерверк ҫутисем ялкӑшӗҫ. Шӑматкун 15 сехетрен 19 сехет ҫурӑччен пӗрремӗш ӑмӑртусем иртӗҫ. Вырсарникун ҫак вӑхӑтра Финал тупӑшӑвӗсем. 200, 800, ҫухрӑм ҫурӑ, виҫӗ ҫухрӑм дистанцисене чупнине курма пулӗ. Ҫавӑн пекех хитре тӗртӗҫ, чӑрмавсем урлӑ чупӗҫ, диск, сӑнӑ ывӑтӗҫ, тӑршшӗне тата ҫӳллӗшне сикӗҫ. Ӑмӑртун пӗр кунне курма билет хакӗ 200 тенкӗрен пуҫласа 800 тенкӗ таран, икӗ куншӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 1200 тенкӗ таран тӳлемелле пулӗ. Билетсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Йошкар-Ола кассисенче, чемпионат сайтӗнче туянма пулать. Республика кунне уявланӑ май ҫӗртме уйӑхӗн 22-24-мӗшӗсенче хулари транспортӑн ҫул ҫӳрев йӗркине тата транспорт лартмалли вырӑнсен ӗҫ вӑхӑтне улӑштарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Зоя Яковлева ячӗпе хисепленекен урамри Ҫӗнтерӳ паркӗ ҫывӑхӗнчи автостоянка ирхи ҫичӗ сехетрен пуҫласа кӑнтӑрла 11 сехетчен, каҫхи 19 сехетрен пуҫласа 23 сехетчен ӗҫлет. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкар хулин тӗп урамӗсене каҫхи 17 сехетре хупаҫҫӗ. Чару 18 сехет те 45 минутчен вӑйра пулать. Ку вӑл Ленин проспектне, Карл Маркспа Воробьев композиторсен, Ленинград урамӗсене тата Хӗрлӗ тӳреме пырса тивет. Автомашина рулӗ умне ларакансен ҫак вӑхӑтра Энгельспа Ярӑслав урамӗпе тата Президент бульварӗпе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Президент бульварӗнчи тата Ленинград урамӗпе Воробьев композиторсем хӗресленекен урамра тата Хӗрлӗ тӳремри стоянкӑсенче автотранспорт лартса хӑварма чараҫҫӗ. Кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 18 сехет те 45 минутчен Ленин проспекчӗпе Карл Маркс урамӗнчи стоянкӑсене машина ларттармӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче каҫхи 22 сехетрен пуҫласа 24 сехетчен Карл Маркс, Константин Иванов, Ленинградпа Ярӑслав урамӗсене Ленин проспекчӗпе Президент бульварне тата Хӗрлӗ тӳремпе Мускав проспектӗнчи ҫулсене хупӗҫ. Асӑннӑ автоҫулсемпе республикӑн транспорт министерствинчен ирӗк илнӗ маршрутсемпе таксистсем ҫеҫ ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ытти водительсем вара ҫавра ҫулсемпе ҫӳремелле пулӗ. Уяв кунӗсенче Шупашкарти троллейбуссемпе автобуссем каҫхи пӗр сехетченех ӗҫлӗҫ. Математикӑпа патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне кӑҫал икӗ майпа тытма май пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тата тӑваттӑмӗшӗнче шкул ачисем хӑйсен кӑмӑлӗпе суйласа илсе никӗс тата профиль шайӗнчи ыйтусемпе задачӑсене шутланӑ. Пӗтӗмлетӳсем хатӗр ӗнтӗ. Экзамена икӗ ушкӑна пайласа ирттерни ачасене хӑйсен пӗлӗвне тӗрлӗ шайра тӗрӗслеме май парать. Чӑваш Енре никӗс экзамена тытакансен 10 проценчӗ чи ҫӳллӗ паллӑсем илнӗ. Ҫак экзамента аттестат илме 20 ыйтуран сахалтан та ҫиччӗшне шутламалла пулнӑ. 5% ҫын экзамена тытайман. Шкул хыҫҫӑн малалла ҫак предметпа аслӑ пӗлӳ илме каякансем профильлӗ экзамен тытнӑ. Республикӑра пӗр ҫын кӑна 100 балл, 113 ҫын 80 ытла балл илнӗ. 12 проценчӗ, 600 ытла ҫын аслӑ шкула кӗмелӗх балл пуҫтарайман. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӗсем экзамена тепӗр хутчен тытма май пулӗ. Раҫҫейӗпе илсен вӑтамран кӑтартусем пӗлтӗрхинчен 3 балл пысӑкрах. 49 балпа танлашнӑ. Вӗрентӳпе наука министерствинче ачасем экзамена тӗплӗн хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ. Математика енӗпе малалла пӗлӗвне тӑсас текенсен пӗлӗвӗ ӳсни палӑрать. Ҫапла майпа аслӑ шкулсене пысӑк пӗлӳллӗ ачасем вӗренме кӗрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Республика кунӗ умӗн Шупашкарта Чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлӗ. Вӑл Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра вырнаҫӗ. Унта 19-мӗш ӗмӗрчченхи ал ӗҫӗн историйӗпе паллашма пулать. 20-мӗш, 21-мӗш ӗмӗрсенче вара машина хатӗрлеме пуҫланӑ. Куравра паянхи ал ӗҫӗн тӗслӗхӗсене те курма пулӗ. Чӑваш тӗрри тӗнче культуринче хӑйне евӗрлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Унта халӑхӑн тавракурӑмӗ, ӑс-хакӑлӗ палӑрать. Ахальтен-и тӗрӗ эрешӗсем ялавпа гербра та сӑнланнӑ. Авалхи чӑваш тумӗ ҫинчи тӗрӗ вара ҫак ҫыннӑн, ун йӑхӗн кун-ҫулӗ пирки каласа панӑ. Музее малашне республикӑра пурӑнакансем, хӑнасем йышлӑн килессе шанаҫҫӗ. Вӑл Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра вырнаҫӗ. Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ӗмӗртен пыракан йӑлана юлашки икӗ ҫулта ӳссе пыракан ӑру та уявлать. Вӑл Шупашкара 500 ҫул паркра иртрӗ. Ачасене чӑваш йӑли-йӗркине ӑша хывма пуҫарса янӑ ҫак акатуя. Кунта ҫуллахи лагерьсене ҫӳрекенсем килнӗ. Ача-пӑча уявӗ иккӗмӗш ҫул кӑна иртет пулин те вӑл ҫулсерен аталанса та пысӑкланса пырать. Малтан ачасем вӑйӑ картине тӑрса пӗр-пӗрне сывлӑх сунчӗҫ, ҫӗршыв тата чӑваш халӑх гимнӗсене юрларӗҫ. Пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн ҫак уяв пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче вӗренекен шкулсен ачисем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал вара ӗнтӗ пирӗн вӑл ҫак уяв хула шайӗнче иртет. Шупашкарти пӗтӗм хулари шкулсем хутшӑннӑ. 18 шкул хутшӑннӑ. Кашни шкултанах ташӑ, юрӑ, сӑвӑ калаҫҫӗ ачасем. Вӑл питӗ савӑнтарать. Пурте чӑваш тумӗсемпе тӑхӑнса килнӗ, пурте илемлӗ. Ачасен акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе явса ыталаса ҫӗр ҫине ӳкермелле кӗрешрӗҫ. Арҫын ачасем пурте хӑйсен вӑйне кӑтартрӗҫ. Хӗр ачасем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Пӗрисем пулас паттӑрсене хавхалантараҫҫӗ, теприсем вара хаваспа сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Шурӑ, шурӑ Шупашкарӑм, эс каймастӑн асамран. Сана эпӗ кӑмӑларӑм, хисеплерӗм ачаран. Эс ҫӗнелнӗ Шупашкарӑм, сартӑн мӑшӑр ҫунатна. Юрӑ хыврӑм эп, юрларӑм, саврӑм санӑн ыр ятна. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасене ҫакӑн пек уявсене хутшӑнтарни тӑван халӑха йӑли-йӗркипе чӑваш чӗлхине те юратма вӗрентет. Эп чӑваш чӗппи, ҫавӑнпа чӑвашла лайӑх пӗлеп. Мамӑпа папа чӑваш, Хӗрлӗ Чутайран мама. Ҫавӑнпа лайӑх пӗлеп пуль. Кукамсампа, кукаҫсампа яланах ҫуллахи вӑхӑтра пурӑнса та ҫавӑнпа лайӑх калаҫап пуль. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ пулать теҫҫӗ халӑхра. Акатуйне уявласа ӳсекен ачасем те ӗҫчен те маттур пуласси иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.